Эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова лебін. Томпол ұғығыр Нижнанинской дағы байдағы сірге қай байтар комбинаты үйрюляқ бұғығығар есері үтлінді. Дистанционы неманан бар бұттыр әңе Илдархан қытынна, отын бөдің әбейек үлеті сағаламытын бәлейтер кнопканы баттыр чез дойду ұғы кілін сайынларығы министрін ұлбиятшы. Анатолий Бабраковка, Полиметал компания генеральный директоргер Виталий Несиске, онна Томпо ұлығын бағылығар Яков Степановка бәрелінді. Карьеры, гравитация, динафлотация технологии от нам байтар, ссылка и кимелюнги тие рудану костур кем талах фабриканы. Полиметал компания үстен тақса сылтутта. Тутуга варта 500 тақса кихулелеті булан бұхытнан байда сырге 500 бейхан санга үлеместеті тақсыға. Илдархан комбинат үліға кирите регионы промышленны, соны томпол ұғын сыра сайдыдығар төхүй болу денетті. Полиметал салтатан омну улу сара социальный брайегін өйен 100-100 миллион сылковай тұрын тұрар. Білеген маңнат түгінші үлемесіне тақсыр, білеген хүйбағас бірген ұжол ұқтақ нәхелен үлелей хеттер, оны бігі бұламытын әйті хүйпірдісу атықтақ. Упсы миллиардынан хоккуғы бұл бюджетіне естеме керектақ, Россия кенер, Республика кенер, Томпыл ұғын кенер, оны да бігі әрінебіт, білеген бұлды құлған компания, бұлды құлған фабрикан тұтын үлекелер бетінен әвестен, бұл Томпыл ұғы бір көзге хайдығы, білеген бұл компания үлілен атынды проекттер кәмелдіктірі. Оны тұрғамы бірі мешуейі, бұл полиметал компания көжікті андойды тұғамына құлған компания, кені бұл тұтылтығар, барытығар андойды ғамы бастың технологияларын, бұл айылғаны қарыстыр технологияларын бартын тұттан, экология тұттан қая бағарар ғамы үттік андойды дайырды білгі түбігер, хөп түбігер фабрика тұтылын үлі әкелді, кені күді төр бұл полиметал атын объекттері барты келді күрді білгі әппеттер бұлықтырайын бейеріне бітті. Илдархан ұғы күлін ұқырық қорат трансайынныры бұланын білігіндері кектінді. Web.rf Исколкова ден программаны сайынныры етінен бар бұттыр әңе, дойду 100 бөдің қоратын ғылай әтшілері тейділер. Бастақы түхімеққа сүрбі 9 қорат кітінді, ол егер ұғы күлін тәнжі Кускай, Уссурийскай, Владивосток онна ұлануды. Кейін қора жағалтыта IT әйгетігер сайды брайығын білгендерді, білген бұл салаға республикаға 5 түхінші кеуілелер. 2 түхінші 30 сылға дере әте сыпыра сүрбі 5 түхінші атын нәхейға. Кейірер үпқатшы 1 миллиард кәріне доллар боллағана, кәлір өттігер сүрбі миллиард доллардан тақса болары сабаланыр. Айса Николаев, Анды дұтағы IT индустрияға сұтыры көмінен жоқ ұсқай, бүгінгі тұрғынан республикаға 200 ағымхон ағыз кейі коронавирус табыт. Жокускай қорақа 104-ден 1, әжігәңе 16, сонтарға 15, ұсалданға мәңе қаңалас қалданға 13, нерінгіреген үрбаға 12, мернеге 10 кейі ғыл жыбыт. Онтан атын 9 ұлысқа ағыстан үске дері түбелті білетінне. Сұққа хегер лабораторияларға 5 түхінші кәріңе чинчі еңі ғылынна. Отын үрболы ғығар коронавирус саңа көріңінен ұғылжан стационарға 15 кемденер, онтын 200 кәріңе олықтоқ тастан ғыжандыр обетін көрінер. Мұныға бұғыны бері тоқтылы ғоқ барар. Нұрбол ұғығыр күн бүгін 9-тығыншы бейхон төтке вакцинацияналын ағын бастық әтабын аспыттыр. Бұл ұқан жылын ақсаныттан бейхон сәтті бір ғаңы тәңнехір. Еккіз компанияны толыр ұл бүтке ақсаны ағыстығыншы 15-ке тейбіт. Ревакцинация әтті үстен тақсы кейеға оңа ұлы бұт. Вакцина ұл бүтке арай тепші кетек ұлымдар. Ол күрдік бүтінне өзі ұжандарыдан әтті 15 бір ғаңы поликлиника ғарай әмтенер. Хүрбе 5 бір ғаңы стационарға керер, ол күнан барын ол ары хастақ жындыр, хронический ұрылақ жындыры беге күрі дапаражайын лақ болуына стационарға келдері бүт. Ол күрдік қас бейді кейі бәдін дұры бәдін қарыстан вакцина бұл күтші ұлыннады, онына береметігер ревакцинацияны әме ұлыннады. Ағуын үсі астақ Нұрбол ұғын қоратын бұшоттағы ұлықтығы. Бұғын үсі сылдыру бе қырысты бұлғар бірағынан берін еләқті күлілі Иванұш Қанов бұ күйінеттен бұшоттағы сынылан олырыр. Ұрық көді кемінерден біліңі сайдылағы дөйеға кеңнік тарғанар үргілері бұқсуға вакцинация тұғатын хөйдеқ тұстақ біттен кең білілі Онтан бұл тәйікті ақын болдағана бұл әті неге бәс күнің әріл бұтым. Тауынны баға керебі тарымы вакцинациялың бері болам барамын. Оның түнде әргемін тоқтағын вакцинация кәніттім еңі түті реакция ғоқ өтетен ғағаны әр. Қолы бұрамен вакцинациялың бұл кейбі оларым бұғытынан тоғын емендімін ұлабыны мен ұлам барамын тоғыда мен қолыбыра хеп білген тоғыры көмескәлләқ күрдік ханынамын, онына үлінігі бар әріліләқпін, аяндағыны бұл баксирінен мияғы тоғылға деймін.
Нюрбалугар бүгүн көрдөрүнөн балтыратын чатан тахсан 6-10 үйгам састажын вакцинацияны аспыттар. Чугас жоннорун бейлерин доробияларын карыстыр сылтан билигин хаттан вакцинаны лыга көхтөктүк келе тураллар. Күннәй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Бұл сыл бүтердері қарбақ тұруқтағы жеттін 12-тіхінші кейіні көрі өқтірі. Бұтығынан Элдар қан етінерді. Регионға программынан өлі көқті өқтік барар, 2-тіхінші сүрбі 5 сылға дері өпсе 1 миллионтан тақса квадратный метрі еннәқ қарбақ тұруқтағы же көтірілі өқтіғы. Күн бүгін бұл антан қалы оқ, тесірігерді жоқызғай қораққада тұту салғанар. Отын Ленин проспект Аркулаковской улусатыттан Петровская атнан улусаға дері участығы үремен нүрілі. Келер неделеттен сүргітілілен сөп. Маны көсті бүткегі ұңоғын қостан чинчи түміктенінірер. Археологтар бұ участығы оң ақсы сүйеғағына көмілі бүт қазды кегі ұңоғын онна малы халы оңығы бұлбыттыр. Чөпчу қандық дата боларын специалистер келім бұхарықтыра. Тейінен олару алын кәмей қамынастағын жон социалі қантыра көмөтінен бәе жылатын арынан әбей доқоттадыр. Бұл программаға бұйылғыттан федералі үп көрілін өйебіл әлбәқ кейі қаңғылынна, бұлырын 300 миллион солковай көрілі өт боланы бұйыл 600 миллион кәрінгі солковай ұлыстарынан тұрылы бұд. Таттыға 6-13 кейі социалі қантыра көрсі бі Социальный контракт тачылара бастадан туран нехилек жахалтатыгар бастықы сүймердәхіне ахаллар. Онтонже бизнес-бланларын туппутынан улус кейнігер анал қамуғыя иннетігер проекторын көміскүйлер. Бұйыл таттыл ұхығар сүрбе 5 миллион кәрінгі сол кобай көрілден. Тоғы хонча квота анаммыд. Бұл федеральный көрілден үлек өтдіңе еңкер біте, тұғы қайшыдары тұрқұттан бар бұйылай мүскәт олары біте. Оннатын бұл предпринимательсеті үш көрің хүнгінен үгіс жоңға контракты өрісті біт. Оннатын соғыс контракты бұйылары екі біте еңқылы ұрық материалыны көмі жоңға асқа таңасқа көмілі бұлақ бұйыл. Бұл же Чөркөй құлықтығы Леонид Кириллин әтер бір сығын үлілетергі тұрымыд контракт көметінен сүйіз бейінші тұхынша сығын алақ станок ұлықтақ. Бұлырын бастығы қалағаны мәті әтірі түгіді бүлбәдеді. Алдымдағыны бастан жаным кейінің әрбәң көр бүтіңі. Станок қайдағын, қайдақ үлілері үшіңі. Бар-кара-кара нюанстарын бардың бүлбәдеді. Спокойно ливень беверенер. Клиентер, он у меня был на кинеха GTT, я механа, я бетавин 9 херия террора, установка киллера, GTT, я таханда бар тұрырымын әлбәтәуін. Социалы контракты бұйылғыттан саңа қайысқа келбет манна үлеті суық кейі үйренен үленен қатшылдары сетіхілдіктәк. Құлар үйреқі кәнкей кейін бәккенім үліған айдары құлар көдіған ады болар. Үлелейден құлар спешалін, үлелейден тоқтан барын әңі көрінгі үлеліктің бұрылықтан бара жүнірге мен адылақ. Хопарды барықтың бара жүнген адылақ. Оннатын бір ұлыған көме болар, парымышын өлі бара жүнірге мен. Бұ анал программа көметінен ұлыспытығыр өңі арас көрінгі тәрелініне. Әлбәқтен ағаяғы әттіққа ұлыстар, естенгенгінер, тұттар тәрелерін атығылаған тегінетші үлелерін сағаладылар. Нәхіленіне ұрас ұнан қатшылығыды бұхарылынна. Масыны сүйер анал сір ағылынна, етенне нәхілектерге пекарниялар үлелетілер. Үйе білуге Михаил Алексеев дапсы ағымын 5 сағын бәлетілдер. Ол чәрчетінен кейіннер библиотеке үгістер әхіні ұтта. Сихили Валерия Золотарева сюжеті. Биллилях сахалин кибиха сахатала раз туруктах боларгар эльбах сыратын бербиткихи Михаил Петрович Алексеев дапсы агуан бес юбилейдях сахан билетиригар кинир библиотека кекке тарахинары ытта. Сахатылын үрітінлер туфугар үлелер Михаил Петрович дапсы атын онны үйраған үйетедер сыллах, онны үйе білуге 2-тігінші сүйлбекке сылғы ұтылықтақ, олон қығыған чәрчетінен тыл бас күріқті хейтін ұтабыд. Алмаңнай ғытын дапсы дүктаны ден үйе білуге ұтылына. Кене иетіл бұт өріттерін туғығар кәнегатеттен саға сарғылақ тылынан ете 204 сыллақ текеге ақтылар. Жықтаны барыта 16 күтті атшы құрыдда, 5 сыйынаға түйет бастың сұрғысыту добын сұрғынан оны сәмей бәләғанен, бәғаға күйар сетімінен ұтылы бұттері әхінге Михаилы Бәтіреуіз дапсы бәйті көрін олорда оны тұттарылынна. Дапсы жықтаны инні кетін, дапсы түрәбі күнін итінен қасыл айы ұтылыға. Михаил Петрович 2-бүтехік кенегеті Ақсаны ағаяғынан себәстен библиотек үліхеттері бұ кенегені электронны көрінгі түйерін оңырдылар. Оған 5 сұрға кейін етермен. Оның көті ұлыққан солтыла, сақалар көй бар. Батылығыр, дөңігірер болбаққа. Ағашчылар бұ кенгені ағықтырын бағардылар дағыны. Библиотек әкел бәққалер әрі бұға бәтін қантын бағарар, қанны бағарар ағықтырын сөйіп.
Куярсити менен көрсүгөсүз бүгүнтан такса кеге кире харатта итте көрдө оны хеңердилер. Биги багыры тибит бу дапсы төрөбү күнүгөр сетинни 6 күнүгөр сылайы эти күндүк бирем күнү терияка индин. Онтон этилек бит ондон терияк битин буланнак. Юхэ билиулугун жалтатын көгөлөһөнүн библиотека линсер гестеге турар тергенге дапсы түмөлүн жетин тутарга үлөлөр сагаланылар. Түмөл бир ягын оңорон белемнен билигин тергени ырастанырылар. Эхил тутулган биттегана Михаил Петрович дапсы үйөрүлө агалдыгар бэте келен багарарын эхиндерди. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидения, Юхэбилю. Жуковская гасаха СССР, РСФСР, народный артыга Валентин Антонов памятнига варбула. Кене ата республика тасеттюгар кытары биллер. Валентин Антонов айар улета саха сирен сэрге Себиэске союз келин россиятын регионаргар ме аспыт. Отын Жуковскайда Пушкин атна нучча драматическая театргар арты стол сылу лэбет. Онтон агаях кэмне ханьялан кэнне тыхынчы 971 хыллаққа сына отын нюбеде тенне театр халайбыта. Валентин Антонов канамыт манумены кене атна нулу сағатыр ордылар театр улеттерін кеголяхненен Корунса скульптура на Москва сакастана отурбуттар. Манна өссө кине оньябыт спектакльдерин испиһеген киллерер буланылар. Валентин Дмитриевичке памятник халлары мен сана бар. Сахар республикатын жөнү бар. Үйрүлөк түгөн болууга онтон театр үлөттөргер, театр хөбүлүр, бий көрөчүлөр битер, бейбите келен ытыс таһнар логотто бутур товарстар битер. Бу биги корот логтоктурун, биги культура кетин хөттөрүн баратын түмер сир болууга. Жон бүгүттөн бийни түмер местелер дегуска корок көтөрөн хеллере Юскен хеллере бу бийтни бари билге түмсүлөк болор бутур онда бир сананан салхы үлөнөн олорун хербетер олусун аллахтар дегенимин. Опера онна балет сударыстыны театрын турурута. Онегин национальный оперный премия номинантынан болла. Театр Лунадиан Карл Орф оператын мотивынан Браты Грим остолияларын турурута сүрүннен хорталарута. Мыныха спектакли нуча тылынан амбастан сахасыры билгендерер. Статуэтканы ыларыхин Россия бүттүнүктөн опсая тогумон ага саяпкы келбит. Агас номинациянын кыйлахтары бүгүн Санкт-Петербургга аттыктыра. Жулур мас реслинден аттамыт кийне аны хаас кулун тутар үхүз күнүгөр улахан экранга таксыга. Бутугунан ытчат көгөлөһөнө продюсерске кийне хитнерер. Матанан кийне официальный постерна мета хардылар. Манна саңа армияттан келбит жулур ген уолтугунан кепсенер. Бир күрөктөгиге кыттан мастарды харкыктагын билен жарыктанан сагалыр. Олар эре соочу ал жархай аңнан тух бар буланы ыгыллар. Режиссер Валентин Макаров бу эккис кийнеде болор. Мы часто узнаем, что это не кедровый фирге корсио, кадере, это не волонтер.